Marrant, marrant comme on peut se refaire l'histoire à notre sauce, en fonction de ce qui nous arrange à un moment T. Marrant aussi comme on peut se convaincre qu'il n'y a aucun problème lorsqu'on est même incapable de prendre une douche sans mettre de musique, tant le poids du silence extérieur vient fracasser notre crâne rempli de hurlements. Je sais pas faire ça. Tous ces faux semblants de moments heureux. Même pas heureux, d'ailleurs, quand on plonge dans le regard l'un de l'autre, on sait bien qu'on n'y trouve pas un centième de ce qu'on crève d'y trouver. Et on voit le reflet de son propre regard chez l'autre, aussi dégoûté que nous de ne pas avoir réussi à feinter son cerveau à coups d'émotions édulcorées. On a beau faire semblant qu'on s'en fout, hein, c'est plus fort que nous. Nos entrailles nous le réclament, ce sentiment. Elles crèvent la dalle. Et nous, on leur file des coups de poing jusqu'à ce qu'elles soient écrabouillées au fond de notre bide. Finalement, le résultat est le même, en même temps. Mais le procédé est moins agréable. Des mots, peu réfléchis, sans doute. Des blagues douteuses, révélant soit un besoin de te rassurer, soit un manque d'empathie, creusé par de pourtant vétustes poupées tentaculaires. Quel dommage. Et je peux même pas me vanter d'être plus avancée que toi sur le plateau. Moi, j'en suis à ravaler mes émotions en moins de 24 heures. Impressionnant. Dire que certaines personnes se plaignent d'avoir envie de crever par amour, moi, j'en arrive à avoir plus peur d'être blessée à l'orgueil qu'au palpitant. J'arriverais moins à ravaler ma langue si c'était le cas. Enfin, encore une fois, le résultat est le même. J'aurais jamais les ovaires de vérifier si ça pique ou pas. Je sais. Je sais que tu es vrai, ou au moins que tu crois l'être. C'est moi qui suis pas vrai. Pas moi, si ça veut encore dire quelque chose. Si je dois être vraiment honnête, ça fait un moment que j'attends que quelqu'un craque le code pour moi. Pour mon boulot, pour ma vie amoureuse, sexuelle, pour mon appart même. Je parle, je raconte et je radote à tout le monde et en toutes circonstances comme une diarrhée verbale à la Bridget Jones et j'attends que quelqu'un me file le plan de bataille. Moi, qui ne supporte pas les obligations d'autrui, je me sens pas libre ou trop libre, mais esclave de mes sentiments et émotions trop changeants. C'est atrocement déroutant. Je suis si sûre de ce que je pense à un moment X, mais au moment Y, je pense autre chose et surtout, au moment Z, je me rappelle d'avoir déjà ressenti tout ça. Une boucle. Ma vie est une putain de boucle. J'ai l'impression de patauger dedans, tantôt comme une gamine dans une flaque, émerveillée d'un rien, tantôt comme dans une semoule bien grasse qui colle aux pieds. Et récemment, même en jouant dans les flaques, la semoule reste accrochée à mes semelles. Il y a toujours plus vert. Il y a toujours des choses formidables au début, glissant vers de bonnes raisons cérébrales plus tard, même si elles ont déserté la zone du ressenti depuis bien longtemps. Et il y a toujours ces détails qui ne vont pas, qu'on découvre au fur et à mesure et qui se fixent dans un coin de notre tête, sur une petite zone, dans un coin opaque, à peine remarqué jusque-là, et qui semble maintenant s'étendre et gratter de l'espace en permanence, devenant bien crasseux et indécrottable. Mais pourquoi ça me semble aussi déprimant de réfléchir en termes de colonnes pour et contre? Après tout, c'est raisonné, c'est statistique, et d'ailleurs, c'est ce qu'on est poussé à faire pour déterminer nos choix de vie. Marguerite et Pierre Thomas, 78% de chances que ça tienne selon le livre des points communs. Super. Sauf que ça pue, ces choix de vie raisonnés à mes yeux. Je veux ressentir, bordel. Pas faire des croix sur une feuille pour me convaincre du taux d'harmonie supposé entre deux âmes. Ressentir. Constamment. C'est si étrange. J'ai pas envie de me contenter de demi-sentiments, de conversations où on aplanit tout pour ne pas faire de vagues, ou de câlins passionnés une fois sur 10. Si c'est ça, vieillir,
ressentir de moins en moins souvent et de moins en moins fort, mais s'en contenter parce que c'est normal, ben j'aurais préféré crever avant de le savoir. Allez-y, taxez-moi d'adolescente, je m'en tape. C'est adolescente de ne pas vouloir d'une vie qui vous rend dépressif? Probablement, ouais, puisqu'il n'y a que les adolescents qui admettent de ne pas gérer leurs sautes d'humeur et changements d'avis perpétuels. Après, si ça continue à se rebeller dans nos têtes, on prend du Lexomil et du Prozac en salade. Bienvenue dans l'âge adulte. Et si c'était là, maintenant, tout de suite, est-ce que je me rendrais compte? Est-ce que je me rends compte? Est-ce ça qui fait que les mots ne veulent pas sortir, s'accrochant fermement dans ma gorge, dans ma bouche, pendus à ma glotte, agrippés à mes dents, cachés sous ma langue, dans un repli de chair, pour ne pas avoir à se montrer au grand jour? Des sentiments, j'ai peur de m'y noyer.